Hello mes amours, donc je dis à moi nous présenter un nouveau cheveu pour yon c'est que moi dit ensemble avec lui déjà. Donc nous allons casser déjà, ok? Donc s'oubliez nom, on va voir les boss lundi, les influenceuse. Donc je dis là moi venir ensemble avec un nouveau produit. Nous allons ouvrir ensemble avec, ok? Donc déjà je suis capable de dire que moi remets présentation, remets emballage là. Et moi deal ensemble avec Céleste déjà, ok, nous travaillons ensemble déjà. Ça fait moins deux, ça fait troisième, ok. Donc nous avons ouvert ensemble, ça fait troisième. Oh my god. Tac, nous voilà les guys. Nous connaissons nous en vie, ouais. Oh my god. Sharib. Cause I only want you, baby, yeah, I